Jarabe de zanahoria, limón y miel para combatir la tos. Hola y bienvenidos a Mundo Salud. El día de hoy te traigo un excelente remedio para combatir los molestos resfriados y la tos. Una excelente forma de tratar la gripe o el resfriado y aliviar la tos con flema es preparar e ingerir un jarabe casero de zanahoria con miel y limón. La zanahoria posee propiedades expectorantes y antioxidantes que ayudan a combatir estas molestas afecciones respiratorias. La miel se considera como un antiséptico, expectorante y calmante natural, ayudando a expulsar las flemas de las vías respiratorias, limpiando así las vías aéreas y calmando la irritación provocada por la tos. En cambio, el limón actúa como un antibacteriano y antiséptico, permitiendo aliviar la inflamación y el dolor de garganta. ¿Cómo preparar el jarabe? Este jarabe es fácil de preparar en casa y para ello necesitas de ingredientes: una zanahoria rallada, medio limón, 2 cucharadas de azúcar, 1 cucharada de miel. Incluir en apenas niños mayores de 1 año. Modo de preparación: vamos a rallar la zanahoria o cortarla en rodajas muy finas. Colocarla en un plato y vamos a espolvorear el azúcar. Para potenciar el efecto del remedio, debes agregar medio limón exprimido por encima de las zanahorias y 1 cucharada de miel sobre toda la zanahoria. La miel no debe ser ingerida por niños con menos de 1 año de edad debido al riesgo de botulismo. En este caso, basta con retirar la miel de la receta y el jarabe tendrá el mismo efecto. El plato debe colocarse al aire libre y dejarlo reposar durante unos minutos. Cuando la zanahoria comience a soltar su propio jugo natural, está listo para consumirse. Se recomienda tomar 2 cucharadas de este jarabe por día, pero debe tomarse con precaución, porque contiene una gran cantidad de azúcar, siendo contraindicado para personas que tienen diabetes. Sí, para personas que tienen diabetes, este jarabe puede llegar a ser peligroso. Beneficios del jarabe de zanahoria. Los ingredientes de este jarabe de zanahoria son excelentes para fortalecer el sistema inmune, por ser rico en antioxidantes y en vitamina C. Quitar la flema de la garganta porque tiene acción expectorante. Aliviar la tos porque limpia la garganta. Combate la gripe, el resfriado, coriza y elimina la mucosidad nasal de la garganta y de los pulmones. Además de esto, este jarabe tiene un sabor muy agradable, siendo tolerado fácilmente por los niños. De seguro les gustará. Un buen momento para tomar este jarabe es por las mañanas y después de cada comida, porque así el índice glucémico no aumenta muy rápido. Así se evita que aumente la sensación de hambre. Dime si esta información fue de tu utilidad en los comentarios. Gracias por haber llegado hasta el final de este video. Recuerda regalarnos un buen like, suscribirte a nuestro canal y activar la campanita de notificaciones para que estés al tanto de nuestro nuevo contenido. Esto fue Mundo Salud. Hasta la próxima.